Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan labangso video pen nangpachiniji lake non malom APHLC 2 keseng aputhak si nangtum aphan nangpachinipo. Nangtum seme manghu nangne lapen neli seme manghuhe. Neli ke thangta chinine lapen thangta thekthe seme neli abangke asa ta manghuhe. APHLC 2 li, APHLC pho throk le seng seme neli asa manghuhe. Athe pi apotlo pulote nahok a-country, nahok a-state le dam seme APHLC thala non APHLC lapen ASDC, BJP, ajat party seme election thuri. Seme isi amen si mane double dokok pu nahok ta ave election thur ke, election atum manghu nangne. Mo election apor lo pulote la APHLC doi, APHLC aphan jok nangpo la pahai nangpo. Athe non keseng mi APHLC lake election thurlongle latum ke. Nangtum seme theklong-etpo. Akehai Angtong Ingti Kathar videos lam alo, lasi nangtum seme manghu nangne. Neli asa ta manghuhe, alangli non lam bakla pameka lo, lasi neli seme kelang pen ning samlo, jo neli kemanghu amu neli jo, nonta jo, along angsong si mekjang jo. Lasi nangtum seme manghu nangne lapen kachini atum hedi, la rong atok atok damra than amon, mane asa ta manghu nangne. Mo election apor lo pulote APHLC ta hini dokok pu pamatha nangne, isi alo. Non APHLC 2 lake latum ke non chot, latum ke election mo kethurthe, latum ke kethur power masi ave, thur thurthe. Lasi mo election apor APHLC klanglo pulote ladak APHLC aphan ber nangpo, pahai nangpo lahelo. Lasi nangtum aphan pachinilo, nangtum asa ta manghu nangne, lapen matha chepasung nangne. Netum non kejapbom asongjapo, songjapi atum do, kehai J I Kathar, lapen alangli along kacharapdun an atum aphan seme chorolo. Alangli kejapon kemesen pen ajoksi non la APHLC 2 seme kesenglo, seme latum abangke BJP pen link. Lasi nangtum asa ta matha nangne, lasi ilitum matha chepasung nangnelo, mane APHLC long live, non laso keseng mi APHLC lake nahok ta le damde APHLC lo, lasi nangtum manghu nangne, mo election apor lo pulote la APHLC pahai nangpo, nangvelo, kami thakme, kardom.